Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединатехь 13 шарахь ша Ӏийна, цул тӀаьхьа хӀижрат дина, Мединате ша хьавеанчу хенахь, Мединате чу кхачале уггар хьалха йинарг хӀун ю те аьлча, иза дера ду а, маьждиг ду, хӀунда аьлча и маьждиг а ша дерриге беркат и долу дела. Эцу маьждиг чохь Ӏамадо Делан дин, эцу маьждиг чохь вевза де АллахӀ Дела, эцу маьждиг чухула а бен, цхьа а ялсамане чу гӀур воцу дела, цхьанне а ийман садер доцу дела, маьждиг чухула бен. Базар вахча хьан ийман садер ма дац. Бильярдех ловза вахча хьан ийман садер ма дац. Я кафе чу ваха хьо, Гуьмсе ваха а вахана тоьлча, я кхечахьа. Эцу хьан ийман садер ма дац, хьо Гранд-парке вахархо. АллахӀ Дела волчу хьошалгӀа веача бен дер дац хьан ийман са. АллахӀ Далла сужуде вахча бен хир дац хьан Делаца гергарло. Амма вай а, массанхьа даьржина вай а, Дала Шена шукур дайтархьама делла хила долуш долу даьхница Дела реза воцурш лелош ду вай дукхах дерш. И мегар дац. АллахӀ Далла шукур дан деза. И даьхни иштта дӀа а, схьа а ца кхуьйсуш, миска нах бу шуна юьртахь. Чу ваха меттиг йоцу нах бу шуна. И Дала шайга делла хила долуш долу даьхни, оцунна кхана долчу къематденахь ахь жоп дала дезар дуй хаалахь, ахь 100 тысяч духкуш хуьлийла, ахь 500 духкуш хуьлийла, валлахӀи, биллахӀи, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен къамелехь ма-аллара, оцу даьхнех жоп даллалца хьо ялсамане чу гӀур волуш ма вац. Хьайн даллахь, хьайн даллур далахь дуккха ду-кх хьайн. Цундела АллахӀ Дела, Къуръан чохь АллахӀ Дала боху, Ша эрна исраф деш хила болуш болу нах безаш вац Ша боху. Цундела Делан дин тӀедеза деза вай, хӀара хаза хила долуш долу маьждиг дуза деза вай, бусалба вежарий, юха а дуьйцу вай, юха а дуьйцур ду вай хьал дуззалц. ХӀунда аьлча вай ша дерриш а ялсамане чу даха дезаш долу дела, Дала мукъ лахь. Делан къинхетам вай сатуьйсуш долу дела, вай бусалбий долу дела, АллахӀ Дала вайн дика белхаш бина дела, Делан ниӀматашна шукур а деш, АллахӀ Далла хьалха хьеста а луш, и болх бан беза вай.